BJP की Leingak Leingak matam dasu makoi na ngapi senbi bang ngamdre haiduna PR thamjanbire PR thamjalaba matam dasu PR leina akoi bung asi amuk hana maitai singjida amu hana attack tawba habase ngasi gi India Leingak na akoi da yengbiriba miye India Leingak na ngapi senbi bagi mohta atamna na maitai proof singje hanjanna Otpi nai bi base heman gare asar asina akoi bung ngapi senbi bang ngamoi dubo waitardi akoi daki lakhat ki ba khulai singa do akoi da amuk sinabiro na koi na ngakpa ngamdaba taragadi Manipur se akoi na ngakjaraga akoi gi iramdam se akoi na isa na ngakjaraga akoi adugumlaba maning tam duna lairamba akoi gi Manipur gi ning tamba ado akoi amuk hana tanbagi matam ado akoi chak manaba pirep amatada akoi lepminare adu maram aduna yam athuba matamda mayum da hanjingraba adungaba IDP singa se makoina ngak chenduna makoibu yamna tangdu laitaba mawong amada makoi hanagi mahoksagum hingjarakpa aduda athuba matamda makoibu ngakpi senbiduna makoibu maning tamba ai praja ama goina magi haurakpham laikai lamdam aduda athuba matamda leihanbiu karigumba mase akoi praja mayamna laujariba kholaw ase ngasigi PR gi Leingak paibiriba Leingak koi singasina ta daba taragadi ngasi maksu hanagi hoji kaduna leiramba akoi gi MLA singjo adugum laba Delhi gi Leingak ki makhada leibagi mahota nakhoi ju athuba matamda nasana resign tawduna akoi tangdu laitaba Manipur ama oina na bahonaba matamda akoi punna changjanminaduna nakoi na mamang tharaga akoi gi Manipur ase kanbagi matam ado hento obani haibase ngasigi praja khutingmangna kholaw amatta oina pendabagi kholaw do akoi hanjana laujari bache hek akoi gi ningba thongdriba phawa akoi bu tangdu laitaba iramdam ama woidriba phawadi akoi gi kholaw ase kaidong da haloi haba wafam ase ngasigi Leingak loi sing asida PR gi Leingak sinda akoi yamna pendabagi kholaw do akoi matang asida thamjabani aduna athuba matamda Leingak na miyeng changbiyo haibase akoi praja gi kholaw haibase ishor gi kholaw ni akoi shanti pami aduna akoi athuba matamda shanti hanjalaktuna akoi gi lilipta leiriba IDP singa se magi mayumda hanjannalaga leiba matamda nakhoi gi leiriba adugum laba central gi army singna ngakpi senbio kuki dandana thi thaba aduga adugum laba maitai praja singna hanjana otpagi thabakse nakhoi gi haina bije thado haibache ngasi praja akoina benda bana hemalaktana akoi adugum laba kholawo che akoi ngasi makso akoi laujari bani matungda jo mase akoina angamba thakta akoi su kholaw sing asi laurakini haba wafam che ngasi media gi thongta thamjari